Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob hmov thiab tshua. Hnub no zoo hnub rov qab los piav dua ib zaj lus saj sib huam rau nej sawv daws tau mloog. Zoo rau cov niam cov txiv los yog cov ntshaw txoj me kev hluas, tiam sis yuav tsis zoo rau txhua txhua tus xyaum coj mus ua. Kuv zaj lus saj sib huam no tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas, coj los piav qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob pem toj nram hav kom hnov txhij mloog txhua. Zaj lus saj sib huam muaj lub npe hais tias lub cev nraj ntsug qaug tuag, tiam sis tus me kwv nyob ntseg ntwb tsis paub txaj muag. Zaj lus saj sib huam no yuav muab piav muaj li nram no. Nyob nyob muaj ib hnub, muaj ib tug txiv tsev loj zoo nraug, muaj kev kawm txawj, nrog luag tej ua laj ua kam, muaj nyiaj muaj txiaj, ua nom ua tswv, mus txog qhov twg los ntiaj teb qaum pem yeej qhuas thiab yeej hwm, thiab nws yeej yog ib tug txiv tsev uas pab luag zej luag zos, muaj txiaj muaj ntsig zoo kawg nkaus. Nyob nyob muaj ib hnub, tus txiv tsev no txawm tawm rooj tuaj mus yos rau hauv niam no nroog loj. Kuj yog muaj txoj hmoov los xyov yog tsis muaj txoj hmoov, nws yeej yog ib tug txiv tsev uas zoo nyob rau hauv nws tsev yim neeg. Nws kuj yog ib tug kwv tij uas zoo rau hauv tej kwv tij. Nws kuj yog ib tug nim no uas vauv zoo nyob ntawm ces neej ces tsa. Tiam sis nws tuaj mus ua si hauv nroog ces zoo yam li txoj hmoov muaj tab sis tsis txhij, daim ntawv muaj tsis duav. Vim yog lub siab tsis tuag thiaj li ntshaw ua luaj. Nws txawm tuaj mus kav kiab kav khw, tuaj mus pom luag tej me ntxhais nyob hauv nroog mas thab qhob peeb mas zoo nkauj li zoo nkauj, nag daim me tiab luv luv, ib nyuag dhau zog lub nyuag pob tw xwb. Ces nws txawm pais zaum noj ib teg nyuag fawm hauv ib lub nyuag lab, ces nws txawm mus pom tus ntxhais ntawd nyob hauv. Ces nws noj fawm mas nws mas ib sij so ib co hws, ib sij so ib co hws xwb. Ces nws mas nim xav txhij xav txhua, xav zoj hais tias yog nws tau nrog tus me ntxhais ntawd ua plees ua yig mas ntshe lub ntiaj teb no txawm yuav tig pes tsawg ntxeev pes tsawg nphau los ntshe yuav tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau kiag. Tom qab nws noj nws tais nyuag fawm tag, nws mus yuav tau ib poom nyuag dej coj los haus. Ces nws txawm nqa poom nyuag dej ib poom mus rau tus nyuag ntxhais ntawd, ces txawm pais nug npe, nug caj nug ces, ces txawm mus tham thiab tham, nug thiab nug, ces nug tau tus npawb xov tooj, ces nws txawm los tsev lawm. Ces tus txiv tsev no los txog tsev ces lub siab tsis tus li ntag, pw cuaj hmo kaum hmo los ua yog toog rawv mus nrog tus me ntxhais ntawd ua si xwb. Noj los tsis qab, pw los tsis tsaug zog, lub siab mas nim ntaus ua loj ua lug, xav ntsib dua ib zaug xwb, ces txawm xuas zog hnab ris thau lub me pob ntseg cua coj los nias tsuag tsuag cov nyuag zauv, txawm nias tau kiag tus me ntxhais ntawd tus zauv pob ntseg cua hu nrov les mus rau. Tham tsuag tsuag, nug tsuag tsuag kev noj qab nyob zoo. Tham zoj ib nyuag ntsis xwb, twb dhau tag lawm ib lub xuab moos, ces lub siab tsis tus siab tsis hwm li, txawm tig loo rov yuav dua ib daim nyuag npav los yog ib daim nyuag khaj xov tooj coj los nias tsuag tsuag rov qab rau hauv thiab. Ces txawm tig loo rov tham dua. Tham zoj ib me ntsis xwb, teem tau lub caij lub nyoog poob mus rau hnub Saturday uas tsis muaj leej twg ua, yog hnub uas so hauj lwm, so laj so kam, txawm teem tau lub sij hawm tsaus ntuj. Ces zaum no ua rau tus me txiv tsev no lub hauv siab mas ntaus pij poog ho ua rau nws qab los noj mov kawg li. Tiam sis mas tos txog hnub Saturday mas yog ib hnub uas ntev kawg nkaus rau nws li, los yog ib lub lwm tiam uas ntev rau nws kawg nkaus. Txog ntua hnub Saturday tsaus ntuj, nws txawm nkag plaws hauv nws lub me tsheb, tsa loo khiav yees rov qab lawm nram nroog. Nws tus me niam tsev nug nws hais tias, Koj txiv, koj mus dab tsi? Ces nws txawm teb nws tus me niam tsev hais tias, Me koj niam, koj nyob, hnub no kuv raug muaj zov hoob kas los yog kuv raug zov office ne, kuv rov mus pw zov office. Tej zaum yuav yog tag kis kuv mam rov qab los. Tus niam tsis paub, tus niam ruam ruam, tus niam txawm xav hais tias neeg tuav laj tuav kam tej zaum ntshe yuav tau pw zov tiag thiab, txawm cia tus txiv mus lawm. Ces tus txiv mus, tus txiv kuj tsis nqa nyiaj ntau thiab, tiam sis kuj nqa li ob peb nyuag puav. Yog muab ntaus rau nyiaj Nplog ces yuav raug li ntawm ob nyuag lab tawm peb nyuag lab thiab. Ces mus txog nram kiab nram khw, txawm hu loo rau tus me ntxhais ntawd, ces tus me ntxhais ntawd txawm tawm plaws tuaj. Ces tus me ntxhais txawm hais tias, Tus tij laug, kuv twb tsis muaj tsheb, koj tuaj tos kuv tom kev no. Ces nws txawm tsa loo nws lub me tsheb tas yees mus thauj kiag. Ces nws txawm hais rau tus me ntxhais ntawd tias, Koj yuav noj dab tsi? Ces tus me ntxhais txawm teb hais tias, Tij laug, yuav noj dab tsi los yeej tau, hmo no ces koj yuav dab tsi kuv noj los kuv noj dab tsi xwb. Ces nws txawm ntaus hauv siab pig poog hais tias, Zoo lawm lauj, zaum no ntses noj npev lawm ces kawg mag ci xwb li ntag lauj. Nws txawm zoo siab hlo ces txawm thauj loo tus me ntxhais ntawd nkawd pem noj hmo ua ke. Noj hmo tag txawm coj loo mus nrhiav chaw so, ces txawm hais rau tus me ntxhais hais tias, Wb sib tham lawm tav no, koj puas ntseeg kuv siab? Ces tus me ntxhais ntawd lub neej yeej txom nyem thiab, thiab tsis tag li ntawd los tus me ntxhais ntawd yeej xav hais tias, tus yawm thaub no mas hmo no kawg mag kuv kaum nyiaj xwb no ces tus yawm thaub lub siab yeej xav hais tias, tus me ntxhais ntawd ces hmo no mag kuv muab nws cawm li qav kiag xwb. Ces nyias mas nim npaj nyias lub me maib tais xwb, nyias lub hauv siab mas nim xav nyias sib ntaus pig poog. Ces nkawd txawm mus nrhiav tau ib nyuag npab phav los ib nyuag chaw so, ces nkawd txawm mus so hmo ntawd ua ke. Ces nim no tus me pov thaub ces pov thaub ntawd txawm siv thawj teg tag, ua li cas tus me ntxhais mas tseem ceev npawv nruj nreem xwb. Tiam sis hnub nyoog muaj lawm tag teg thib ib, ces tus me ntxhais lub siab twb tsis tus, tseem xav tau teg thib ob. Ces zaum no nws saib zoj tus me ntxhais mas zoo nkauj li zoo nkauj, hauv siab los nruj nreem, qhov twg los qhov ceev npawv xwb ces lub siab tsis tuag, txawm xuas zog hauv hnab ris, thau loo ob lub me tshuaj ntxiv zog, txawm noj kiag ob lub ua ke mus tag nrho. Tib pliag ib ce kub lug tuaj ces txawm rov qab nphawv nphoov ua rau nim no tus txiv tsev ntawd nws tsis nco qab ras txog nws lub neej li. Zoo thiab tsis zoo, lub ntiaj teb tsis pom qab piav, lub ntiaj teb tsis ras txog hais tias hauv nws lub neej tshuav dab tsi nyob pem vaj pem tsev, tshuav dab tsi nws tseem yuav ua. Nws siv zog ntso rau nws txoj me kev hlub, nws siv zog ntso peem rau nws txoj me kev ntshaw uas nyob ntawm tus me ntxhais ntawm lub me plab xwb. Siv zog ntso ib hmos tag kaj ntug tag kis, txiv yawg txoj pa tu nrho. Zaum no lub me cev ntaj ntsug qaug loo tuag, tiam sis nws tus me kwv tso hau ntseg ntswb tsis nco qab txaj muag. Tus me ntxhais sua zog nws cov niag nyiaj ntsaws nkaus hauv hnab khiav lawm, ces cia lub tsheb thiab nws nyob tib pob nram tsev so. Thaum tus tswv tsev so mus xyuas txog hauv lub chaw so, hauv chav so ua cas pom yawg Thauj tseem kauv pam zoo zoo saum txaj. Ces tus tswv tsev txawm tsis hais li cas thiab, tsuas xav hais tias ntshe yog nim no yawg Thauj tseem sab sab es tsaug zog xwb, tsis nco qab ras txog. Twb nyob tav su dua lawm, tus niam tsev hu xov tooj tuaj rau nws, nws lub xov tooj nrov nrov tsis muaj neeg txais. Tus niam tsev nyob pem tsev twb chim chim npau npau lawm hais tias ua li cas twb yog tuaj pw nram lub chaw ua hauj lwm xwb es kaj ntug yuav los tsev, cas twb tas no hnub twb ntseg tav su lawm, tsis pom lub me ntsej muag los tshwm li. Ces xav loj xav yau, xav txhij xav txhua, ib me pliag ntshis twb tsis tau nto pes tsawg nas this, hauv lub tsev so hu xov tooj nto les rov qab tuaj qhia rau tus me niam tsev hais tias tus neeg uas nyob nram lub chaw so no, nws txoj sia tu lawm, puas yog nej txheeb nej ze? Ces thaum ntawd xyuas lub xov tooj ua cas yog nws tus txij nkawm tus npawb xov tooj, ces nws txawm teb hais tias, ua li cas koj ho muab tau lub xov tooj no hu rov qab los, es tus tswv xov tooj no dua twg lawm? Tus niam tsev txawm nug li ntawd, ces tus tswv tsev so txawm teb hais tias, twb yog tav su lawm, tos tsis pom nws tawm, peb thiaj tuaj mus tshawb es nug nws, yog nws pw ntxiv kom nws them nqi so ntxiv. Tiam sis thaum peb mus tshawb txog, nws yeej pw kauv pom zoo zoo tsis nti. Peb hu ob peb suab tsis teb, peb thiaj li mus tuav nkaus nws, tiam sis nws lub cev ntaj ntsug twb tag txoj sia lawm, twb tuag, lub cev ntaj ntsug twb qaug, tiam sis nws rab niag qau tsa nqug xwb tsis tuag. Ua rau lawv xav tsis txhij tsis txhua thiaj li hu rov qab rau koj es seb puas yog koj txheeb koj ze. Ces yog li ntawd tus niam tsev ceeb loj heev, thiaj hu kwv hu tij tuaj mus txog nram lub tsev so, xyuas cas yog lawm tiag, tuag lawm tiag. Ces yog li ntawd kuv zaj dab neeg los yog zaj lus sab sij huam hais txog hais tias lub cev ntaj ntsug qaug tuag tiam sis tus me kwv sawv ntse ntseev tsis paub txaj muag. Ces los xaus txij no, kuv zaj lus sab sij huam no thov nthuav ntxiv rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua, nej cov uas mloog thiab cov txiv tsev uas nyiam ua hluas, ceev faj, yog xav ua hluas ua kom ncaj kom ncees, txhob lam siv tej tshuaj coj los ntxiv koj lub dag koj lub zog, koj thiaj yuav tsis tuag tib tug niag zoo li no tsis txaj muag. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus uas tseem nkim lub caij lub nyoog los mloog kuv zaj lus sab sij huam no thiab, ua tsaug ntau.